Täna läheme seenele. Läheme seenele chillima, sööme siin valeeri küpsiseid ja ootame vanemaid, kes tulevad Kakumäed autoga. I'm going up the country, baby, don't you wanna go? I'm going up the country, baby, don't you wanna go? I'm going to some place where I've never been before. Tühjus mul siin läks. I'm going where the water tastes like wine. Now that I know the way it goes, you gotta pay back every penny that you owe. 12 years old, in your mama's clothes, shut the blinds and lock up every door. Oh, sarava. Nice. Tere tulemast! Istume Kadrioru rannas, siin on kõik kohal. Tiipud soe, kajakad lendavad ringi. Kõik on hästi, seda mulle öelda kästi. Meil on palju cashi, jome veini, brändi, asti. Beat tossab, soe pehme voodi kodus meid ootab. Aga veel koju ei taha, suve õhtutel nautida taha. Merel kajakad surfavad, droon pea korraga käis tšekkamad. Jou, läheb edasi, pole midagi. Nii haigelt tšiki-tšilivad siin, kodus ootab meil soe tiim.